Faint ohonoch chi fydd yn mynd i'r theatr y dolig hwn? Wel, yma yn Theatr y Sherman yng Nghaerdydd, mae'r sioe Hansel a Gretel yn boblogaidd iawn. Yn enwedig ei perfformiadau sydd ychydig bach yn wahanol. Yn y perfformiadau yma, mae modd i'r gynulleidfa fynd a dod fel maen nhw eisiau a sgwrsio fel maen nhw eisiau hefyd. A hynny mwyn wneud yn siŵr fod pawb yn teimlo'n ddigon cyfforddus i allu mwynhau'r sioe. Ond mae mynd i'r theatr yn gallu bod yn anodd i rai plant sydd ag awtistiaeth ac anghenion eraill. Mae'r actorion yma eisiau wneud yn siŵr bod yna groeso cynnes i bawb. Yn ogystal i gael adran i fynd mas a cael hoi fel chill-out zone, maen nhw'n gweud yn Saesneg. Mae yna bethau eraill hefyd ar gael. Os ewch chi'r swyddfa docynnau, mae yna amddiffynwyr clust, mae yna tegannau sensory hefyd. I ni fel actorion, ni jyst yn gwybod bod bydd y ymateb y cynulleidfa yn hollol wahanol. Bydd yna lot fwy o siarad, bydd yna lot fwy o sgwrsio, falle symud o gwmpas yn eitha lot, a ni'n delio gyda hwnna ar y pryd. Yn ôl Theatr y Sherman, fel arfer mae'r perfformiadau yma'n gwerthu allan. A phawb yn falch iawn o hynny. I fi, dyna be mae theatr fod wneud. Mae'n fod croesawu'r gymuned i mewn a dathlu bob math o berson a wneud yn siŵr bod pawb yn gallu dod i fewn i'r theatr a teimlo'n rhan o rhywbeth. Mae hwnna'n rili bwysig. Ceisio creu profiad hapus i bawb a chyfle i bob un fwynhau hyd a lledrith y dolig.